Re·anggipa video anga school TC okna ba school transfer certificate-ko okna application-ko see skiatachim. Ua application seanio anga date-ko seatna gita gualaha ne. Ia date-ko seatna gita gualaha, kema ka·bachina. Maina application seangan ia date-kode see chongmotna nanga. Maina date gride application-an ong·jawa mo. Aro school-naba ong·ja maina, job application ong·ja maina, je dakgipa application-koba sebo ia date-kode sena nangchongmotgen, ong·jaode application seani niaman ong·jawaha. Iade ua application-o anga transfer certificate-ko okna gita skiatengon, pagipani gipin biapchina transfer ong·angani gimin, school jitna nangani gimin TC on·atpachina mol·mole application seaniko skiatachim. Indiba saksa ua video-ko nigipa indike comment ka·enachim, pagipani transfer ong·ana segija TC okna mangmang cholina gita general dake segope skiato nambatgenchim, pilak mandenan cholina gita inemina comment ka·aha. Unigimin anga ia video-ode je dakgipa obostanaba cholina gita TC okna mangmang problem-ko janapgija TC okna mangmang iano see skiatenga. Da·ode, iakode anga poraijawaha, indiba na·song an·tangtang poraiboha. Je dakgipa obostao ong·bo maina transfer, pagipani transfer ong·ana maina ong·ja, saa ding·anini gimin maina ong·ja, maiba obostani gimin maina ong·ja, indiba ia gita semangmange na·a, je obostanaba nang·ni TC-ko okangna gita man·gen, iade general purpose-na segimin, general purpose application ine agana man·gen, transfer certificate. Da·ode iako poraijawaha, na·song an·tangtang poraie nibo, anga ka·sine scroll ka·atnaiba. Nibo kosakoni ka·sine scroll ka·atgen. Iako see ra·ebo screen-niko nimina. Da·ode ini miksonganide indake ong·a. Anga nang·ni school-ni student saksa. Jokna amtelgijagipa a·sel nebo obostani gimin, nang·ni school-oni jitangna nanga ga·akenga, ba school change ka·na nanga ga·akenga, unigimin angna transfer certificate-ko ba TC-ko ta·rakkale man·adoba tarie on·atpachina mol·molenga. Tarie on·atanina mitelbegen nimina mo. Mitela nimina. Aro iano nang·ni biming, roll number, yours obediently gipakode sena nangtelagen mo. Ia sa·an. Iako see ra·ebo, iako anga poraijanaha. Miksonganiko aganataha, indiba iakode na·song see ra·eboha. Ia sa·an. Je dakgipa obostanaba na·a ia application-ko semina nang·ni TC-ko ba transfer certificate-ko nang·ni school-oniko okangna gita man·gen.